O lea ua mau i le pōngisa. Ai to i fo le malama o tau le leia. Ua utu le si ua mo. Ai fisanga le laulai e whaafuata le nei aso fō. Malo le sapa itali. Le ai e le ngase le toi lau. Awa ua aso tasi le vasa. Ai fōtu lupe le va. E le aso lo sao le tonga. Le aso lo tutoatasi Samoa. Le aso e manatua ai le alofa sa ili malo. Lea ua tau mua le lei. Matuta i no umana ia. Lea tuwai. Ia vi ia lo suafa e whaamavau. O lo alofa mātou te tau atu i le tai au. Ma lo whaamaoni. Mātou te tau atu i le afiafi. E iai le tau finga. O le mapu e pue ma le tū mātila o le nei aso. O le amalele iai le au malu o le malo. E anga tonu ai le pa ia o le atunu. Te uia ina mātou whaatalofa, ma ofo lo whātu. E le pa ia o Samoa. O lo o mai moa ma whaafafonga mai. E le nei tai au fōu i tawhai fio o le atunu. Ma le kelope. Ma lo le soifua lo lei. Ma le langi matafi. Watanga ese le nei tausanga. E le polo kalame mo le FAAMANATUINA. O le 5 tausanga o lo malo TUTOATASI. Ona o le puipuinga mo le atunu lau tele. Mai a afianga o le whaamaioti. Wa afia i nei le lalolangi. Le COVID se fuluiva. Wa e aise tō whai le kāpeneta. Ma se whautuanga a le komiti o tāpenanga o le FAAMANATUINA o le 5 tausanga o le malo TUTOATASI. Ina ia whao ngā masini mālāta. Ma upenga te wha ilangi. E moli atua i maota malawa o Samoa. Ai maise le mamalu o le atunu o lo papa au i lalolangi atoa. Le sauninga mo le FAAMANATUINA. O le 5 tausanga o lo malo TUTOATASI. O le sawa leo to mai o tama whanau o Samoa ua iai nei. O mawhai ei o na te pena le sauninga o le nei polo kalame TUTOATASI. Mo le sauninga o le TUTOATASI o le nei tausanga. E tamua antu le polo kalame e le whaasira silanga whaalau i tele. Mai lana afionga i le amo malu o le malo. Afionga tui ma le li whano vale toa sualau vi le lua. E aloa ia i le FAAMANATUINA o le 5 tausanga o lo tātou TUTOATASI. Ma o te whaitawina. Ona suso o i lea ma le sauninga e whaamanuia i le atoanga. O le 5 tausanga o le malo TUTOATASI o Samoa. Ua saunia le fionga le presidente o le ekalesia metutisi Samoa. Susunga faulalo leti. Ona se atu le maota o le au malu o le malo mo lana malelenga. Ona se atu lo lea mo le sisina e o le tangawai o le malo TUTOATASI o Samoa i tia fau i mo le nuu. O le awha atinoina e le fionga i le sui o le fono sui tofia. Le fionga le mamea ropati molia. Usi mai ala ufafong. I le suafa pa ia Yesu Keriso. Le ona le malo si umalava. Le alofa e whaavavau. Ona le pule au i le lalolangi. E iai le i le atua nā o ia. E a fio i mea umalava. Ma o le pulenga e whaonga ina e tangata o Samoa. E te tonu atua oi. Na whaasinomia mai ana tūla fono. O le tofi e pa ia tu whaasolo. Ona ua whaalia e taitai o Samoa. Le tatau na vea Samoa ma malo TUTOATASI. E whawaina i lunga o le talitonunga ma waa whakerisiano. Ma tu ma nganu o Samoa. Ma ua tā mau le whaamai o le malo TUTOATASI o Samoa. O Samoa o le atunu kerisiano. E whaamai le atua le tama. Le alo ma le ngang pa ia. Ona o le fono whaamai. E a vea ma sui o tangata o Samoa. Na talia ina ma whaamauni ai le whaamai. O le malo TUTOATASI o Samoa. I le aso lua se furu o ke topa. A feiva se lau ono se fulu. Ona o le nei whaavai. Na talia ina tangata anu uma o Samoa. E se fesili na whaatuina ma whaamaunia. I le palota lau tele. Sa whaia i le aso iwa o me. A feiva se lau ono se fulu maletasi. E i lantou o lua se fulu tasi. Ma siri atu o lantou tausanga. Ona sa whaamutaina i le fono tele. A malo au whaatasi i le aso fito i ulai. A feiva se lau ono se fulu maletasi. Le whenga inga o le tausio Samoa. E lalo o le waainga malo au whaatasi.
mai a mata whaamaluina le nei tūlanga mai le aso mua Januari a whaive se lau ono se fulu le lua. Ona sa maali lia tangata anu o Samoa e whata waina whale tūla whono lo lātou whamae i le aso mua Januari a whaive se lau ono se fulu le lua. Ma ona ua tala whea ngai ona FAAMANATUINA le nei tūlanga i sili o na tāua o le melea o a o tui maleli whano va le toa solau vile lua a o le malo e tusai mai e inga o le vaenga luas fulutolu pui tasi o le whavae o le malo TUTOATASI o Samoa ua o whaasira sila lo ia atu nei ia FAAMANATUINA le 5 tausanga o le malo TUTOATASI o Samoa i le asunga fua aso mua Iuni lua fe lua se fulu. Whai ei lalo o le saininga ma le whaamau whailonga Samoa i le nei aso. Sainia, tui malele i whano wa le toa sualau vile lua. A o le malo. E vi ia le suafa o Iesu e a mata mai nei lava e o i le whawawau. Samoae, o maia tātou tāpua i atu i le atua. Se i o tātou te talu. A whio maia nganga pa i ae i o mātou loto. E mawhai ai o na mātou tāpua i atu i a te oe. I le nganga atoa ma le whaamaoni lava. Ia pa ia lava oe Iesu i o mātou wola. Nei e o i le whaavavau lava. Amene, amene. O le a tātou i le vi inga o saunia le au whai pese, le pese fitu. Ua manaia ma le lei lo tātou watu nuu nei, fitu le vi inga o le tua. Ua manaia ma le lei lo tātou watu nuu nei. Ua tumua i mea taua o mea ua foa i na Manaya malelei lota to atunu nei atunu uatumu ai mea taua o mea ua foa i na fua o le alofa ua maua Tamana mua Ole ua matua tumbau Ile alo Fafau Ua manaia malelei Ua manaia malelei Lota atunu nei atunu uatumu ai mea taua o mea ua foa i na fua se taui e tu sai malona Tani
tumbu ai I mea taua, o mea ua foaina fua. O le atatou ifo ma te talo I le tua. Le tua e lo mātou ta mā. O le tua oe ua whaavae ai Samoa. O le tua soifua pea o ananafi o le so e o lava I le whaavavau. Ua e tuina fo I le ola I a Samoa o le ola matalasi, o le ola e whaavavau. O le ola e mawhai ai o le mātou tali atu I lau fōfoanga pa ia. A ua e to ina foi I a Samoa, mea sina o launga ngana, ai maise o le anga nuu, a toa ma le si o manga ua whai matofi o Samoa. Vi ia lava oe le atua, vi ia lava oe nei e whaavavau lava. Ua mātou whawhetai I loa lofa tū noa, ua whaola ina ai Samoa ma le lalolangi uma, e ala ia Yesu Keriso lo mātou wa lii. Mātou te whawhetai, ona o lau file mu, a toa mao manuia ua fola ina mai, mātou te maua, e ala I le whatua tua ia te oe lo mātou wa tua. E le whangalo ina I le mātou te talo, le nganga whawhetai I o mātou tua a ua mawai. O e wa tō whawha mai tia, sa lātou whina wina lo mātou saulo tonga. O le nei ua mātou o ai whaleseu, a ua saai manuia, e ala I loa lofa mau whamanuianga. Ua mātou whawhetai leli ie, ua toa Samoa I o ao, ua malu Samoa I loa lofa mau whaamanuianga, mai whaamai, ma mea whainga tāo le ola, ua whai ma mea tau whaafefe I loa tulu. Whaafetai tele I loa lavea ina o Samoa, whaafetai I mea uma ua e saunia mo loa tulu. Whaafetai I lona sami, I lona whanua, o lona vao, o lona lau ele, o lona vānimo, o mea ua e au mai e whai matofi o Samoa, mātou te tali atu ai, I o mātou mana onga I le aso ma le aso. Whawhetai tele le atua, I mea uma lava mau whaamanuianga mo I mātou. Whaama ngalo Samoa, a wā ua mātou sori whea ngainga pēr ma oe lo mātou watua. Whaama ngalo o mātou te ita. Whaama ngalo lo mātou le talia ina o lo whetalai mai ia I mātou. Ina ia whapeo na mātou savavali I le saolotonga moni wa e whasa o loto ina ai mātou. Whaama ngalo I mātou uma lava taito tasi. E le ngata o te itai o le atu nuu, o le mālo, a o te itai o le kalesia. Ina ua mātou le whamaoni I lo mātou vala awina. Leli I lo mātou utua, sila mai ma le alofa, ma e whama ngalo mai lo utunu. A o la mātou te talo, mātou te tuhi nātu o mātou te itai I a te oe leli ie. Le pāle mia ma le kāpeneta ma le pāle mene. Ia e fōai ia I lātou le tō whāpoto. A toa ma le whauta utanga ma mao. Lātou te sila ai I manuia. Ma mea le lei e ati nae na ai Samoa mo atai au. Ua mātou vala au leli ie. Ia maua I lātou le a mio pa ia mai I ate oe. Ma ia whaia mea umai le alofa ma lauami a tonu. E tai ai Samoa I ala e te whinanga loai. Ua mātou te talo ma vala au leli ie. Alofa ngia au kale sia kerisiano I Samoa nei. A toa ma le momoli ina o le mau. Ina ia tu mau Samoa I le whaola tanga. Ai maise o le saolo tonga ua e wha saoloto ina ai mātou. Ia e wha mau pohopo Samoa wha mole mole. Ai maise o nei teimi whaingatā I wha mai.
ma mea ole o langa ua whawhela vei lo mātou wola. Wha mole mole leli ia malu Samoa i o au. Ia mau popo Samoa i atu oe. Ia whaia lofi na ngalo ai aua lava o mātou loto. Ma nama mai loa nganga mo i mātou. Mātou te si whatasi a e ai. Ma sisi whatasi le fua o le saolotonga. Le fua o le manu mā lo. Ai mai se o le saolotonga ua e wha saoloto ina ai ni lalo langi. O la mātou te talo lea ua ala i lo suafa Yesu. Lea ni i male whaola. Ua mātou wō le mavala au atuai. Amene. Amene. Lau sunga il taitai o le sauninga. Lau fionga le sui o le fono o sui tofia. Lau fionga le li pale mia ma le kapeneta ma minsta lango lango. Lau fionga le whaamision sili ma li ma tamaitai o le whaamisinonga. Lau fionga le fonga fitalai ma sui ma malu o le palemene. Members of the Diplomatic Corps po sui o malo mai fafo. Whaurulungo ma tanga ruenga. Whala po tonga le malo. Te paia lau whainga luenga tutofi le atua. Le paia o Samoa lo whaafonga mai i maota malawa ma so se tafa o le lorangi. O paia wa a inga ma la tama. O tama foi ma a inga. Tu mua ma pule i tu au ma la taua. A inga i le tai ma le waa o fonti. E o folo fatu i le malei fua mai o le atunu i whaangunga malie i le neitai au matango fie. I le rangi mama ma le soifua lau le lei. Whatalo whatu fo i le fionga le kovana o Amerika Samoa ma le whainga māloa tutuila ma manua. O pa ia wale pulenga whatonu, le whaamisino sili ma le ofisa o whaamisinonga, le whafonga whetalai ma le peresitene ma sui mamalu maota e lua o le fono au au whaitula fono a Amerika Samoa. O pa ia wasua ma le vai whanua, fofo mai tūlangi, e tu au ma la taua, sa ole ma le lau niu na sa lua, a fio whaatu i le motu, a la tai to to le whale ula, ma upu i le manua tele. Ai matau ma malu oma, i pa ia si de sili o le atua le tama, le alo ma le anganga pa ia, o le atua o apira amo, i Saako ma Iakopo, o le atua o Israelu, o le atua o Samoa, o lo wha mai ai le tātou mālo TUTOATASI. E le sāne te ufolau e tā whesila whai le ao, le ua tuta i nuu mānai. La foia le taula i mālolo, sei whailo i langi mālie le vi inga o le atua, a wā o ia sa tūtau mua i tei sou, ua ta i alaina na tātou whainga malanga. O whaiwa ese le nei tau sanga i sauninga, mo le FAAMANATUINA o le 5 tau sanga o le tātou TUTOATASI. O lo tātou iei nei i tu aso whainga tāma maa le ale, o na puipuinga o le atunu ma le whaamai o le COVID se fulu ma le iwa. I leo toi pō ma le i maa whatianga o ngaonga uwhenga i nei ma le lalolangi, o na o le pepesi o le nei whaamai, ma whano ai le tō tele o tangata, ma ua solo vi ifo ai ta mau a inga o atunu uma. Peitai o Samoa, o lo saunga le mupea le puipuinga malu o le tātou mataisili. E a fuolamba foi o na lape le tātou whatautainga, o na o tātou whatamala i le musmusunga lilo o le anganga pa ia, no tātou fisoso en sili. O taa ina i tātou i tūna nau o le soifuanga whanei o na pō, i le leo sita ia o lapa tainga o le whautautanga tatau. O le ala leo whaatino mai sao ninga o le TUTOATASI o le nei tausanga, e whaonga ai masini ma la ata whanei o na pō, e mamoli atua i le tunu o lo silasila mai moa ma whaafonga mai. Le whaataua ina pēo le nei aso ilonga i lo tātou tala whaasolopito le aso le TUTOATASI. Samoa e, opu whaamai o le nei aso, o lo mamoli mai opu tomua o le vii o le tanga vai o le tātou malo TUTOATASI. Samoa tu lai masisia lau fua o lo pale lea. Wa ai ina fetu o lo wangiangia mai o le whailonga leo Samoa ua mawhai na e tautai.
Ua 5 tausaga o lou malo tutoatasi mai le atua. E te li o ainga Samoa i le saufainga malo uma o atu motu tutoatasi o le Pasifika. O ai na mafu ai. E mamai le funga matangofia o atasi. E maule tafa felofelo o tawhailangi. E tawhia le malosi ma le poto o le tangata peitai o le matai sau o le silsili ese o le pule au au. Sa ia tautai ma whaatonu folau i lau folaunga. O lo nalo fatu noa o lo taui matali puni aise o tatu atunu i matangi vale o le soifuanga nei. E manatua e foi ma le nganga whaafitai le taua saina mai o le tatu malo tutoatasi. Ma lo na whaafo ina e o tatu tua a ma o tatu taitai mai le amatanga se ia o mai le so. Ua tupu le atunu ma lo nati nae ma ua ni wali ngā luenga te tele tua iei tupulanga o nei mai e lua. Ua si itia mawa ele to mai o tamawhanau o Samoa la tau te whaatunu whaufautua ma whaafoe le malo. Mai tu mai uma o le tamawa inga i le lango so ula ma le pulenga ma malu a li ma whaipule aunga whaapae sa o au whaletua matausi ma le malosi o nu. Ai ale sa o tele o le au whaipisinisi tu ma oti e le lango whaatasi ma fofuanga le malo mo le ati nae o le tamawa inga. Ai matua le tu i whaiva whaosi taulanga i le ngā luenga au ngā luenga tutofi le atua o lo te talo ma talo sia whaiva o Samoa i aso uma. O le tātou sa e whautele o au Samoa o whesauwa i ngafa so tuli ma so tau au e whaisao i le soifua manuia o le atunu atoa. Whaaftaile ngā lulue ma le tautua atunu wha malo le pale malo le whaatotoa. O ngā luenga le lei uma ua whaatino le tātou malo ma na mata ngā luenga ma whaala potpotonga. Whapea ka le sia, pisinisi ma whaala potpotonga tuma oti. O fioanga ma lalafanga, o whanau e meisi le mamalu o Samoa o lo papa au ia tunu o mau. Ma tau ave i pele ingoa pele o si o tātou atunu o Samoa. Ia tātou nono ia mo le vi inga o le atua e whapabau. E mori atu foili, wha malo ma le whaafatai a tātou paanga mai whafo. I lo natou so swani mai pea i a Samoa. I so se au unanga o lo natou whaatino ina. O lo natou sao i le atina ina o Samoa i so se vala. O lo vava alua ma le malo i ngā luenga. A wale manuia lau tele o le atunu. Ia sanga wha manuia le atua i lo natou wanga le lei. Ia tātou te talo foi mo le wha mawhanawhananga le atua ma lana wha malolonga i le whenga iai o lātou atunu ma le wha mai o le COVID se fulu ma le iwa. Le atunu ue e uine o tātou iai i nei mai tau whaingata ia maupea le tātou wha atua tuanga i le atua. Au penga o tu ina mai e Jesu Keriso o le ao le ka le sia mo e wha atua tua ma talitonu i a teia. O le tatalo ma le anapongi, ma le vi inga i le au noa e tu inatu i a teia. O le whaamai papa lea i le malue lue, whaamanatu mai ei pea i a i tātou pe a whai ta alilingia matangi le moe, ma le oso whai mai o lui tau o le ola nei. Hoi foi ina tetele a pe senga, ma fina ngalo i langalanga i nisi taimi, pe i a nunu ai le to au, e matua lava i le o. Aise a. Awa tu ma nganu o Samoa e whaamai le alofa ma le whaalo alo. Samoa foi o le atunu e whaamai i le talitununga Kerisiano ma e tau whaaliali le atua i ono upufai o aso uma. O lau te talo i e eilfi le mua le atua i le tātou atunu. Whaapea le lalolangi atoa. I e tātou te talo foi mo Israelu no filifilia o le atua. Na soifua mai ai Jesu Keriso no tātou alii ma le whaola. O le numera sifuru ma le iwa o le wha mai o le COVID. A wheli wai o na maua leo le numera iwa sifuru ma le tasi.
Ona o mai ai lea o le mau o le whaisalamo i le lautusi e iwa sifuru ma le tasi e whaapea. E te le matau i le whaamai e whea lua i le pongisā, ma le mala e whanoai i le awatea. E pā usa to awhi i o tawhatafa, ma le mano i lautu tau matau, ai le tai ane i a te oe. Wa o le li o le tātou maluia ma le tātou olo, na te lawe ina i tātou i le whaamai e oti ai. Samoa e, tātou tu mau le paolo a o lofa o Iesu, tātou te maluai. Ia whaamanuia tele le tua i le tātou watunu. Ia manuia he le whailonga ina o le 5 ma le wautau sanga o lo malo TUTOATASI Samoa. Soifua.
ua mai mo mai le tunu e le porkalame alo ia o le sisina e o le tanga vai o le malo tutuatasi o Samoa. Mai o le laulau le nei, o le ata oto atuloa i pulenga o whare televise, o le itio, o penga te whaelangi, e whaawawina le tātou porkalame, e whaongai porkalame o tausanga o mawai, i solo whaaloalo, ma tulai whaaloalo, ai meise o pese ma siwa whaaleanga nuu, ma whaafiafianga sui whiwhiloi. Usi mai alau mai mo. Samoa,